Шупашкар-Арена пӑр керменӗ хӑнасене йышӑнать. Республика Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн ирттерекен турнирта Раҫҫейри тӑватӑ команда ӑмӑртать. Хоккеистсен пӗрремӗш тупӑшӑвӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Малтан пӑр ҫине тӗп хулари Чебоксары ушкӑнпа Саранскри Мордовия ушкӑн тухрӗҫ. Пӗрремӗш шайбӑна пирӗн хапхана ҫапса кӗртрӗҫ. Чебоксары ушкӑн парӑнмарӗ, хирӗҫ тӑракан командӑна гол кӗртрӗ. Хӗрӳ кӗрешӳре Саранскри Мордовия ушкӑн 5-4 шутпа ҫӗнтерчӗ. Анчах та пӗтӗмлетӳсем тума иртерех-ха, ӑмӑрту вырсарникунччен пырать. Чебоксары ушкӑн тӗп тренерӗ Сергей Нуржанов каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем хоккей арени ҫинче хӑйсене чӑн-чӑн ӑста спортсменсем пек тытрӗҫ. Ку вӗсемшӗн пӗрремӗш тупӑшу. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр хоккеистсем тивӗҫлӗ вылянине палӑртрӗ тренер.